Edinilen bilgiye göre Bolu'nun Mudurnu İlçesi Ormanpınar köyü yakınlarında bulunan ormanda henüz bilinmeyen bir nedenle örtü yangını çıktı. Köylülerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerin yaklaşık 3 saatlik çalışma sonucunda yangın söndürüldü. Aşağı gel. Senin elinde bir şey yok mu? Buraya çektirsene o hortumu içinde aşağıda. Aracı geldi buraya. Yangın çıkan bölgede 4 hektarlık alan zarar görürken ekiplerin soğutma çalışmaları sürüyor.